গুন্ডারা চলবে ফ্যামিলি মিশা খাওয়া চপ্রনের ডাকি ডাকি রঙের শাস্তি মারি sini service ni gari bukok jago hin khana wai sini belai ki buka khamiang jak mane buka kongkhogyang jak sung obo haike sini ekjon sinna kendra bidhan sabha ni sini khasuksa sini MLA sar sung bono sapro khamatro no sung joto sini jono satro no sago sapro mak laikha obo hai ngai sung khadumani sungoro lama kasulaijak ngai sung obo no sanamu sungo je bono direct nai borong attack lainai borong no doti doti ke arrest lainai ungkhung borong no romna ni ungkhung ang obo no ang koinya musungo sini ongkorong no sini prosesun no korong no ang obo no koinya musungo borong no doti doti ke arrest jese makhainai jodi obo ni jawab ria hingke sung lama kasunai haino hai abo hai